Salute à voi tutti chì ci seguitate. Oghje à a Fabricuccia hè ghjornu di festa, festighjemu un matrimoniu cù a scola Simone Veil d'Aiacciu è forse chì quì ci sò l'innamurati. Innò! Ah, era una burla. Allora, zitè, quale hè chì vole andà à fà u teatru cù Petru? Andate subitu, andate subitu chì v'aspetta. È u cantu cù Fanù? Andate subitu. È quale hè chì hà da fà a cucina cù mè? Allez, andate subitu in u vostru attellu. Eccu, avà sì chì simu pronti à apre e porte di a Fabricuccia. Salute o Pè! Salute! Salute! È salute à tutti! Allora, oghje hè ghjornu di matrimoniu, chì avete da impruvisà? Allora, emu da impruvisà qualcosa in raportu cù u matrimoniu è torna oghje avemu una bella squadra cù Nivine, yeah! Yusri, Lesia è per compie Paul-Antoine. Veri cummedianti, s'o capiscu. À mè mi trica di truvà e parolle in a to cascetta. Chì emu da truvà? A nostra cascetta magica. Allora, o zitè, emu à piglià e nostre parolle, sceglite puru. Sposa. Ah. Serva. Sì. Carota. Oh. Crampuacinu. Allora, una sposa casca bè. Iè, mi pare. Una serva, perchè micca, una carota è forse un locu dettu Campuacinu, eh? Ah, pò esse. Bon. Mi pare chì hè megliu di circà un pocu in u baullu per circà un pocu i costumi. Chì ne dite? Iè. Ah, allez, andemu. D'après à mè, vade lì, eh? Allez, pigliate puru i costumi chì vo truvate. Allez, la petite cravate. Ci hè ancu una piccula cravatta custì. Voilà. Ci hè qualchissia chì s'hà da mette què? Fammi vede què, tè. Veni quì tù, veni quì. Eccu. Un bellu cappellu cusì. Allora, tù, eh? Mi pare ch'avemu trovu a nostra serva. Allora, o Pè, eiu vi lasciu travaglià cù i vostri custumi è e vostre impruvisazione è mi ne scappu ind'è l'attellu di cantu à truvà Fanù chì m'aspetta. Travagliate bè, à dopu! À dopu! Salute canterini! Salute, Francine! Ci presentemu? Iè. Allora, quale avemu? Allora avemu Lucia, Jessica, Lina è po avemu Matteu. Allora, dimmi appena, per stu tema di u matrimoniu, chì hai sceltu tù? Allora, aghju sceltu di fà appena festa, perchè si sà chì per i matrimonii si face a festa. È cumu? È sempre in i paesi. Dunque a canzona si chjama Nozza in paese. Bellu prugramma! A cunnosci? Appenuccia, mi pare. Cantaci un ripigliu. Ah, vi cantu un ripigliu, allez. Paesi in festa, canti è soni, paesi in festa, à l'usu antichi, paesi in festa, risu è fiori, paesi in festa, dolci amori. Quantu hè? Yeah! Allora, chì hè u prugramma oghje in l'attellu? Allora, sai, cum'è sempre, in a musica si travaglia u ritmu, si travaglia, postu chì a lingua và appena in furia, si travaglia a prununzia. Iè, hè appena difficiule, sò d'accordu. È dopu ci hà da esse una bella surpresa. Ah, mi ne face sempre surprese. Allora, zitè, v'aghju da lascià travaglià cù Fanù, è eiu aghju da scappà in u mo attellu di cucina chì i mo zitelli m'aspettanu. Vi pregu un bon travagliu. À dopu, zitelli! À dopu, Francine! Salute, carucci! Salute! Va bè? Va bè. Allora, lasciatemi mette u mo scuzzale. Eccu. Voi l'avete digià messu. Allora, lasciatemi presentà vi i mo cucinari d'oghje. Avemu Antoine, Eman, Lesia è dinò Ange. Bona, allora, sapete chì oghje u tema di a Fabricuccia hè u matrimoniu, eh? Emu da fà a festa. È eiu vi prupongu di fà una torta corsa, perchè chì si pò dì ch'ellu hè un biscottu tradiziunale, perchè chì u truvate nant'à tutti i tavulini di i matrimonii. Allora, pigliemu subitu l'ingredienti. Guardate, o zitè. Chì ci vole? Leghjimu inseme. Duie ove. Duie ove? Sì d'accordu, Lesia? 12. Innò. Quantu? 12. 12 ove, brava. È po dopu chì ci vole torna? 12. cuchjaroni di farina. Allora, quì, dunque, avemu l'ove, eh? Iè. Quì avemu a farina. A farina. Dopu ci vole 12 cuchjaroni di zuccaru. Induve hè u zuccaru? Fatemilu vede. Eccu, hè quì u zuccaru, bravu. È po dopu chì ci vole? Un sacchettu di levitu. Un sacchettu di levitu, chì ci hà da serve à fà gunfià u nostru biscottu. Allora, o zitè, per u decoru dinò ci serà appena di bombò, cusì, vidite, fraule, è po ci serà dinò per mette li sopra a so cicculata. Bella sicura, ci vole appena di cicculata, cusì ùn hè più una torta, nè? Allora, o zitè, prima di cumincià à fà a sosula di stu biscottu, eiu vi prupongu d'andà à ritruvà u nostru agricultore, Jean-Luc Geronimi, chì si trova in a Bocca di u Marsulinu, accantu à Galeria, è chì oghje ci hà da dì cumu e ghjalline facenu l'ove. À tè, Jean-Luc. Oghje andemu in Galeria per passà una stundetta in cumpagnia di u nostru pruduttore Jean-Luc Geronimi. Cusì li serà data l'occasione di mustracci induve sò fatte l'ove. Ma Jean-Luc, cumu si passa in pullinaghju? A vita di u pullinaghju ùn hè micca cumplicata. A ghjallina per fà l'ovu hà bisognu di stà bè è di magnà bè. Li ci vole u so nidu, perch'ella possi fà l'ove, li ci vole l'appullatoghji, ch'ella possi dorme, appullassi a sera, è ci vole à dalli dinò tutti i vechji legumi di l'ortu chì ùn sò micca stati vinduti, si ponu dà à e ghjalline, cusì magnanu a roba bona. È u ghjallu ùn ci hè micca. A ghjallina ùn hà micca bisognu di u ghjallu per fà l'ovu, pò fà l'ovu senza ghjallu, ma ùn pò micca fà piurelli s'ellu ùn hè micca ghjallu. Nurmalamente una ghjallina face un ovu tutti i ghjorni. A ghjallina, per esse in allevu biologica, hà bisognu d'avè u spaziu fora, di pudè andà à magnà l'arba, di pudè andà à ruspà. Dunque li ci vole un pullinaghju, ch'ella sippia a notte per dorme, stallata è fà i so ove, ma li ci vole dinò un bellu locu fora, ch'ella possi stà fora a ghjurnata, à magnà a roba è à ruspà in tarra. Ci vole à curalle bè ste ghjalline per fà l'ove bellissime. Una ghjallina per fà l'ove cum'ellu ci vole, ci vole à liscialla tutti i ghjorni. Eccu, grazie Jean-Luc. Avà sapemu chì e ghjalline ùn anu micca bisognu di u ghjallu per fà l'ove. Allora, vultemu à a nostra sosula, chì ci vole à fà prima? Ci vole à accende u fornu à termostatu 5, nant'à 175 gradi di cucitura. Allora, vò à fallu subitu. Andemu. 165. Eccu. Bravi. Allora, fornu incesu, chì femu avà? Ci vole à separà u torulu è a ghjarina. Bravu. Allora, quantu ci n'hè ove da sciappà? 12. Ci ne sò 12. Allora, v'aghju da fà vede, o zitè, cumu separà u torulu è a ghjarina. Allora, pian pianinu si pichja l'ovu è pian pianinu, vidite cumu si face? Si face cascà a ghjarina in l'ovu, eccu, què hè fattu. È u torulu u mettu quì accantu, d'accordu? Avete capitu? Iè. Dopu lampemu a so buchja custì, andemu, allez, avà tocca à tè, Lesia. Facci vede cumu sciappi l'ove, pianu pianu. Brava. Ups. Hè un travagliu dilicatu, eh? Brava, sì più forte chè mè. Emu da mette u zuccaru ind'è i toruli. Emu da cuntà dunque tutte e nostre cuchjare. Quantu ci n'hè? 12. 12. Allora cuntemuli. Unu, dui, trè, quattru, cinque, sei, sette, ottu, nove, 10, 11, 12. Bona, avà emu da batte e nostre ove, custì cù i toruli, u zuccaru, dopu li mitteremu a so farina è u so levitu. Chì face fà u levitu? Face ingunfià u nostru biscottu. Ma sentite accantu, i sentite fà cum'è? Aspettate. Chì vole spusà à Viola. Faceria sta storia. Yusri, faceria sta storia, a sai o micca? Iè. Iè, a cunnosci? Iè. A cunnosci? Bon, allora, emu à appruntà tuttu què. Allora, tè, fà puru vicinu, veni quì, è ai à dumandà a manu à u to amicu, u pruprietariu ricchissimu. Vai puru. Salute, caru amicu, sò più cuntentu oghje. Entrite puru, carissimu amicacciu, fratellu di e nostre campagne. Quale serà cusì à bon'ora? Và bè, chì tippettu! Ma chì bè Và bè, và bè, allora, quì avemu a nostra serva, s'aghju capitu, eh? Quì avemu a figliola chì s'appronta ind'a so camera. Bon, allora, sai chì quand'è tù dumandi a manu sì un pocu nervosa, allora, vai puru. Salute, caru amicu. Sò più cuntentu oghje. Entrite puru, carissimu amicacciu, fratellu di e nostre campagne. Quale serà cusì à bon'ora? Và bè. Chì ti pesu, ma chì bel sò! Ma ùn hè micca male què. Eccu, zitè. Chì ci tocca à fà avà? Mette cosa? A? A farina. A farina, bravi. Allora, emu da cuntà e cuchjare. Allora, ci n'hè una, dui, trè, quattru, cinque, sei, sette, ottu, nove, 10. Ah, cuntinua tù, mettine torna duie tù. Ùn aghju micca à travaglià chè eiu, eh? 11. È? 12, bravi. Allora, avà ci vole à mette dinò u so? Chì hè què per fallu gunfià? U so? Levitu. Allez, u metti tù, Emane, mettilu nentru. Tuttu, tuttu, tuttu. Bravu. Avà ci vole à fà u so mischju cù, chì hè què? U battiole. U battiole. Allez, à tè. Bravu, guarda chì quì ci n'hè torna. Eccu, fattu tuttu. Chì ci tocca à fà avà? A chjarina. Ci vole à muntalla, eh? Ci vole à muntà a nostra chjarina, ci vole veramente ch'ella sia più zeppa per mischjalla in a nostra preparazione. È cusì u nostru biscottu sarà più soffice. Soffice. Bravi, zitè. Bona. Calzunetti è calzoni di... Ma i sentite? I sentite cantà? I sentite micca? Iè. Iè, venite cù mè. Paese in festa, à l'usanza, paese in festa, risu è fiori, paese in festa, dolce amori. O zitè, emu à travaglià appena u ritmu, site d'accordu? Iè. Allora, emu à travaglià in dui, dunque Lucia è Jessica, Lina è Matteu, site d'accordu? Iè. Iè? Cuminciemu tramindui? D'accordu. Unu, dui, trè, paese in festa. Canti è soni, paese in festa, à l'usanza. Brave! À voi dui. Unu, dui, trè. Paese in festa, canti è soni, paese in festa, à l'usanza. Bravi. Allez, ci cantemu a seconda strofa. Lustrascarpa. Hè cusì, eh? Iè. Unu, dui, trè. Lustrascarpu stira, stira, u caracò à faldetta, fara, fara i cavalli è pripara belli impasti. Per andà tutta la nozza di Michele è di Fiffina. Bravi. Eccu, a chjarina hè zeppa è pudemu fà u nostru mischju avà. Emu da mette, dunque, quale hè chì vole fallu? Quale hè chì prova? Eiu. Eccu. Allora tù, tè. À tè. Allez, mischjalu. Sempre, guarda, sempre in u listessu sensu, eh? Allez, à tè. Nò. Ah. Chì bè. Eccu, avà a nostra preparazione hè fatta. Chì ci ferma à fà? Mettelu annantu à u fornu. Mettelu ind'u fornu, iè, brava. Eccu, allora, u mettimu nentru. Ah, hè appena pisivu què, eh. Pesa appena, u facciu eiu? Iè? Iè. Eccu, guardate. Ci emu da campà. Iè. Vi piace sta torta, nè? Iè. È dopu emu da falli u so decoru, eh? Oh. Li prepareraghju a so cicculata. Eccu, aspetta. U mettimu ind'u nostru fornu? Iè. Eccu. U mettimu subitu. Guardate. Eccu, avà Emu u tempu di a so cucitura. Allora, mentre u nostru biscottu coce è ch'o priparu a cicculata cun voi, o zitè, vi prupongu d'andà à ritruvà a nostra cara ghjurnalista Lucia, chì oghje si trova in una cità vicina, in Marseglia, induve tanti Corsi à una certa epica sò andati quallà à circassi un impiegu, si maritavanu è vulianu custruiscesi un avvene è tandu in Corsica u travagliu era scarsu. À tè, Lucia! Salute Francine! Oghje simu in Bassi Francia, in Marseglia. Quella cità cù u so portu chì hà accoltu tanti populi dapoi a so fundazione in 600 nanzu Cristu da i Fucesi. Iè, ùn la sapiate micca? Hè stata fundata a cità da i stessi chì sò ghjunti in Corsica in Alalia, i Grechi di Fucea. Oghje u so vechju portu hè sempre un locu chì ci vole à batte, un locu pupulare, cù i so piscadori è u so mercatu à i pesci. È subitu sopra u portu, u Panier, ed hè custì chì di manera tradiziunale s'installavanu l'immigrati di tutte e mamme quand'elli sbarcavanu per a prima volta. È ancu i Corsi. Ma in Marseglia ci truvemu dinù munumenti, cum'è u palazzu Longchamp, cù à mezu un anzianu castellu d'acqua. A basilica Notre-Dame de la Garde, chjamata da tutti i Marsigliesi la Bonne Mère, chì hè a guardiana di i marinari è i piscadori. Ma a cità fucesa hè dinù una cità muderna, induve a vicinanza di u mare ci invita sempre à u viaghju. Ci truvemu musei novi framanti, cum'è u Mucem, un museu tremendu. D'altronde vi lasciu, chì mi ne vò à facci una visita, chì mi ferma tante cose à amparà. À prestu, Francine! Eccu, grazie cara Lucia. Allora, mentre ch'ella ci parlava di Marseglia, noi emu cuntinuatu a nostra sosula. U nostru biscottu hè cottu, è po chì emu fattu, Antoine? Emu preparatu a cicculata. Emu preparatu a nostra cicculata, eccula quì. È chì ci ferma à fà, avà? U decoru. U decoru. Allora, guardate, avete i bonbons, avete appena di tuttu. Chì vulete mette, o zitè, nantu? Chì voli mette, Lucia? Allez. I bonbons. Allez, ci pudemu mette appena di bonbons quì. Allez, piglialu, mettilu ancu tù. Allez, ci sò ancu questi bonbons. Li fate un bellu decoru, hè vostru, hè u vostru biscottu. Lesia, chì ci metti tù nantu? U zuccaru. Torna appena di zuccaru. Uh, cusì belle ste farfalle, guardate. Allora, o zitè, avà u decoru hè fattu, ùn ci ferma più chè à taglialla, ma basta sta torta, nò? Iè. Allez, lasciatemi taglià stu biscottu. Chì hè soffice, oh, cusì bella sta torta. Allez, paspate u vostru biscottu, s'è ne vulete torna, sapete cumu taglialla. Allora, per mè hè ora di lasciavvi, ci vole ch'o ritrovi à Petru è u so attellu di teatru, cù i so cumedianti. Vi dicu à dopu per u nostru ritrattu. Bon appitittu, à vedeci. À vedeci. Oh bè, sò perduta. Cumu, scusate ancora. Allora, dimmi appena. Allora, Francina, emu impruvisatu qualcosa à parte da a pezza di Tchekhov, postu chì mi pare chì Nivine hà lettu sta pezza è chì si n'arricurdava appenuccia, è emu pruvatu à mette dinù e parolle di a scatuletta. Ti mustremu ciò ch'emu fattu? Vulinteri. Ah, bè, posa cù mè, cusì mi stallu, simu à u teatru. I lachemu un pocu travaglià. Allez, o zitè, noi vi guardemu. Salute, caru amicu, carissimu frate amicacciu dipoi anni è anni. Entrite puru, carissimu amicacciu, frate di e nostre campagne. Quale serà cusì à bon'ora? Va bè! Ma chì pezzò! Sapete, a mo cara, chì... Iè, sì nervosu, hè nurmale, hè nurmale, fai u pezzò. Allora, sapete, u mo caru chì, vai puru. Mi piacerebbe. Mi piacerebbe. Di spusà a vostra figliola. Mi piacerebbe di spusà. Di spusà a vostra figliola. Ma sò cuntentu, più chè cuntentu. Avà hè puru l'altra paura. Ùn hè tantu brava sta serva. Allora, o figliò, o figliò, veni quì, veni quì, aghju qualchissia à prisentà ti. Veni quì, o figliò. O figliò, veni quì. Bon, è eiu vi lasciu. Caru amicu, m'hà dettu babbu chì mi vulete vede. Sapete, a mo cara, chì sò riccu. Iè, ma micca cum'è babbu. Aghju assai terreni. Iè, iè, da u Iè. Allora, ci hè trè lochi, iè, aghju assai terreni, da u fiume Maiò. Da u fiume Maiò finu à u Poghju. Innò, da u fiume Maiò finu à Campu Vaccinu. Innò, Campu Vaccinu hè nostru. Ah nò, ghjè meiu. Innò, innò, ghjè nostru. Ghjè meiu. Ah, nò, nò, nò. Campu Vaccinu ghjè a surella, ghjè u figliolu, ghjè u ziu, ghjè u nipote, ghjè a mamma chì mi l'hà datu. Ah, mi sentu male, ùn sentu più e me ghjambe. Aiò, mo caru, ind'a vita, pocu preme i soldi è i terreni. Aiò, mo caru, ind'a vita, pocu preme i soldi è i terreni. Aiò, mo caru, ind'a vita, pocu preme i soldi è i terreni. Iè, è Campu Vaccinu sarà sempre nostru. Cumu nò, cumu nò? Attends, attends, attends. Aiuta u figliolu. Iè, Campu Vaccinu, iè, hai ragiò. Dilla, hai ragiò. Hai ragiò. Campu Vaccinu sarà sempre nostru. Campu Vaccinu ghjè sempre nostru. Ah, e mo ghjambe, e mio capu, mi movu. Ùn ti ne fà, eiu possu esse a to sposa. Ah, bon. Oh, Francine, quì hè un mumentu d'emuzione. Allora, quì ti poi arrizzà, ùn ti ne fà. Allora, ripiglia tù. Ah, mi morgu. Ah, u mo capu, ripiglia. Ah, e mo ghjambe, u mo capu, mi morgu. Quì t'arrizzi, mettiti dinò, t'arrizzi. Ah! Mo caru. O mo caru. Ah, o mo caru. O mo caru. O mo caru, ùn ti ne fà. Eiu possu esse a to sposa. Ghjè vera? Iè, è à mè basta à dà mi e carotte per manghjà tutti i ghjorni. Ùn sò micca difficiule. È Campu Vaccinu sarà sempre nostru. Ah, nò, nò, nò. Campu Vaccinu sarà meiu. Nò, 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 nò. È Campu Vaccinu sarà sempre meiu. Ma chì chjucchetti, ma chì chjucchetti, site troppu bravi, troppu forti. Bon, era un mumentu d'emuzione, sta dumanda di matrimoniu, tù hai ricusatu, ma tù hai trovu l'amore, nè? Sì cuntenta? Iè. Bon, site stati propiu bravi, ma à mè mi tocca à andà à truvà Fanù è u nostru attellu di cantu. M'arricumandu, aspettateci chì dopu ci emu da fà un bellu ritrattu. À dopu, zitè! À dopu! Sò quì, sò quì, sò quì! Oh, da cantu pare chì vo site in traccia di fà una festa quì, chì si passa? Ah, t'avia prevenutu eiu, eh? Femu una festa. Ùn dici micca burle tù, eh? Allora, chì femu? Dimmi. Aghju bisognu di tè. Oh. Aghju bisognu di tè. Nò. Hai vistu chì ci sò e parolle appena difficiuli? Iè? Aghju bisognu di tè per falli cantà, per falli travaglià a prununzia. Ah, d'accordu, ma chì femu? Li femu sottu forma di ghjocu? Un picculu ghjocu. Ah, à mè mi piacenu i ghjochi. Allora, site pronti? Ci vole chì vo andessite in furia, avete capitu? Ci vole à dì in furia, batti, batti lavadori, gori, gori, aguaghjina, à tè. Batti, batti lavadori, gori, gori, aguaghjina. À tè. Batti, batti lavadori, gori, gori, aguaghjina. Batti, batti lavadori, gori, gori, aguaghjina. À tè. Batti, batti lavadori, gori, gori, aguaghjina. Bravu! Allora, emu à cumplicà appena l'affare, avà. Iè. Un antru. Lustrascarpu stira stira, u caracò à faldetta. Lustrascarpu stira stira, u caracò à faldetta. Fala, fala. Eccu ciò ch'ella hà fattu, nè? Allez, ripiglia. Lustrascarpu stira stira, u caracò à faldetta. À tè. Lustrascarpu stira stira, u caracò à faldetta. Lustrascarpu stira stira, u caracò à faldetta. Bravi, vedi chì sò capaci. Sò forti, forti. Bon. Allora, chì... T'aviu parlatu d'una surpresa. È? O zitelli, voi cantate e strofe è elli cantanu i ripigli, simu d'accordu? Iè! À voi. Batti, batti, lavadori, gori, gori, aguaghjina, u sole sopra u monte scalda, secca e camisge. Calzunetti è calzoni di Maria è di Ghjuvanni. À voi. Paese in festa, canti è soni, paese in festa, à l'usu antichi, paese in festa, risu è fiori, paese in festa, dolce amori. Lustrascarpu stira stira, u caracò à faldetta, fala fala i cavalli è pripara belli imbasti. Per andà tutti à a nozza di Michele è di Fiffina. Paese in festa, canti è soni, paese in festa, à l'usu antichi, paese in festa, risu è fiori, paese in festa, dolce amori. È voi site innamurati? Innò, innò. Pensava eiu. Allora, ci simu campati, nè? Ci simu campati, cum'è sempre. Cum'è sempre, bè, dimu sempre listessu affare, ma hè talmente vera. Allora, vogliu ringrazià a maestra Nathalie Lanfranchi per u so aiutu, è po, zitè, avà emu travagliatu abbastanza, hè ora di piglià appena di riposu, nè? Iè. Emu quasi chjosu e porte di a Fabricuccia, vi prupongu d'andà à ritruvà i vostri amichi è Petru chì ci aspettanu per un bellu ritrattu, chì ne dite? Andemu à piglià. Allora, venite! Bon, simu pronti per i nostri ritratti? Iè! Allez, andemu!